Професси суйласа илесси ҫамрӑксен умӗнче яланах ҫивӗч тӑрать. Малашлӑх пирки шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра шутлани вырӑнлӑ. Пулас профессипе паллаштармашкӑн Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсене тест евӗр пулӑшу ӗҫӗсем параҫҫӗ. Аслӑ класа куҫиччен гимназире вӗренекенсен чи малтан хӑш предмета ытларах килӗштернине пӗлмелле. Енчен те физикӑпа химие кӑмӑлласан вӗсен пуласлӑхӗ медицинӑпа е нанотехнологипе ҫыхӑнма пултарать. Ҫавӑнпа вӗрентекенсен шучӗпе предметпа ҫеҫ кӑсӑкланни ҫителӗксӗр. Вӗсене предприятисене, учрежденисене ҫитсе курсан та пӑсмасть. Пулас специальноҫпа вырӑнта паллашмалла. Гимназистсемшӗн черетлӗ организаци хальхинче косметолог пӳлӗмӗ пулчӗ. Унӑн ӗҫӗ хирургран та, стоматологран та яваплӑрах иккен. Ҫавӑнпа ыйтусемсӗр пулаймарӗ. Пӗрне шывпа ӳт мӗнле ҫыхӑнӑва кӗни, тепӗрне шывӗ азотпа косметологи медицининче усӑ курни кӑсӑклантарчӗ. Кунсӑр пуҫне ҫамрӑксем перинаталь центрӗнче те пулса курнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ача-пӑча больницин неврологи уйрӑмне кайма палӑртнӑ. Саккӑрмӗш класра вӗренекен Яша Яковлев вара больницӑра пӗр-пӗр операци тунине курма ӗмӗтленет. Ачасен ӗҫ туртӑмне палӑртмашкӑн гимназире пӗрремӗш ҫул мар ятарлӑ тестсем ирттереҫҫӗ. Унпа кашнин пулас ӗҫӗ-хӗлӗнчи пултарулӑхӗ курӑнать. Ҫапла майпа ҫамрӑксем кирлӗ профессие хӑйсем тӗллӗнех суйласа илме пултараҫҫӗ.